Thokozani, Thokozani, this is Gogo Dabulamanzi, Insizwa KaMathebula. Welcome to my YouTube channel. Those of you that are new, do not forget to subscribe and hit the notification bell on your right. So, wow, before I forget, shout out to people that are watching from the United States, South Africa, Mozambique, Botswana, Lesotho, Thokozani, everyone, Sanbonani, yeah, Ninjani, I hope you're right. So, today we are going to talk about self-cleansing. Self-cleansing, ngiphethe ikhandlela elimhlophe ngilisebenzisile, so when you need to go and buy a new one. Ngiphethe nelicanza. Ngiphethe nelicanza, you guys. So, self-cleansing is very important because like absorb ma dark energies from different places, from different people, because we meet with different people and nasibantu sibelivela tuke leti different. Say maybe your colleague emsebentini naye belivela tuke tinto takhe letimnyama, bese naye suke endlini yakhe abhunyisile letinto vele timnamathele ukuthi yabona namuhla le promotion ngiyayithola. So wena nafika khona nawe lapha emsebentini bese tinto takunamathela ini tinto takho tingahambi kahle, gcine tibhedza takakho yena vele ayithole le promotion, because wena uphahla wendi next, you don't self cleanse, you don't do anything, uhlala ukhala mina nginamali, mina ini mina impilo yami iyabhedza. So yes, so you need to self cleanse, you guys. Le tinto atiduri, khandlela 6 rand or 7 rands depending on where you stay, where you are located. I don't know where you're staying, but yeah. And then icanza, you just need one egg. Uthole icanza leli one. Icanza gogo ngilithenga kuphi? Because ngiyanati ntongibuta nokuthi icanza ngilithenga kuphi. Icanza ulithenga emakuleni, guys. Nawufuna icanza leli one. Nanguthi ufuna ukuthenga nalamanye ukuthi ukhona ukwadla endlini, you can go to Shoprite, you can go to Checkers, you can go to bathini, you can go to You Save, you can go to Spa, you can go to, I don't know, like maningi ma shop. So yeah, ungalithola lapho like ibundle yakhona leli crate, you understand? But nyalo sikhuluma ngelicanza leli one leyo lidzingako wena nelikhandlela elimhlophe leli one. So now that ukuthi yatini impilo yami istakile and angazi ukuthi ngine njani gogo, because akusahlangani and nokuthi ngihlanganise imali yokuhlenza nanani ini mine ini mine ini. Yeah, le video le yakho wena. So okay, uhambe emakuleni ne, ave emakuleni uyabutshela ngicela ikhandlela elimhlophe nelicanza leli 1, 7 rand plus 2 rand, maybe it will cost 9 rand kumbe 10 rand depending on where you are staying, cause lamanye amakula ayadura, kumbe ema-Pakistan kumbe ema-India bayadura. So uyabatshela ukuthi ngicela itinto leti 2. Uyabuya na ungena endlini uyiconzela uphahlela khona. Na uconzela uphahlela khona and then uyalona uyathandaza, layitha ikhandlela lakho uyathandaza. uNkulunkulu wami Jesu Christ of Nazareth, cela kuwe Nkosi emakhosini ongahlulwa ngilutho. Njengoba ngitoyenda lokhu naloku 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 namuhla ngilelicanza leli, ngicela yonke into lengivalelako le ini isuke empilweni yami, idede ibuye la iqhamuka khona. Amen. Gugu, simple, awubhadali niks. Bese ngaleli canza leli, canza kukayi-2 ukuthi ufuna kuyenda ini ngalo ngaleli canza leli, ufuna kudzilida njani lento lela kuwe, uyabona? So ngelicanza you can do this, uhambe say maybe lendlu lehlala kuyo ine stop nonsense, uhambe emva kwale stop nonsense uthele amanzi lashisako ebhakedini. Nawuthele amanzi lashisako abe womnyana ngokuthi khona kuthela ngawo washe leli canza la emtimbeni wakho. So nawuceda kuthela la manzi ebhakedini, leli khandlela lakho ulishiyile lacedzile ngani kuthandaza, awulicimi bese uphumela ngaphandle nelicanza lakho nelibhakede lakho lelinemanti la warm. Hamba yo ngalemva kwendlu bese uyaqala, bese uyakhumula uba ngqunu, washeleni uba ngisheleni. Nasewukhumulile ube ngqunu, uthatha icanza lakho uyaqala uyakhuluma, ini na la ngihlaba khona sihlabe ini asuke ini. Singene la kuleli canza ini nananana, uyatata ukuthi uhlushwa yini, nenhloko lenhluphako, watatatata, ayisuke ini nananana, hambise etinyaweni, whatever lekuhluphako esiswini, emtimbeni, hambise vele emtimbeni wakho wonke, udrayise, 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 udrayise. Uyakhuluma tinkinga takho, ukhuluma tinkinga takho letikuhluphako, tinto letingakulalisa ebusuku, tinto letiphuphako, whatever lekuhluphako loyiva ngathi kunamathele futhi, kumbe leli pain leli kushayako, kumbe uyatata ukuthi uhlushwa yini. Shem, angeke ngikutshele ukuthi uhlushwa yini. So now edzile ngaleli qanza lelo, ulishaya la kukhayikhayi wakho, la uyalishaya la kulo khayikhayi wakho, bese litoyentani, elitoyehla ngani, bese naliyehla uyatibhoca ngalo, utibhoca ngalo mtimba wonke, mntwana edlozi, mntwana Nkulunkulu, uyatibhocabhoca, uyakhuluma nakhona nawe, utibhocabhoca, kuthi akusuke lokubi, kusuke moya lomubi. Wena nawe ulishala, ungakhohlwa ukuthi uyakhuluma ukuthi ngikhumula tonke tibopho letikhona empilweni yami. Siyavana? Tonke tibopho uyatikhumula, bese uthi pho, yayehla, uyatirabha, uyarepeat-a futhi, uyatirabha, uyatibhocabhoca ngani ngaleli canza. Bese nasewucedzile uthi, I hope leli bhakede lakho alisinzi kakhulu into khona kuliphakamisa, ngoba kufanele utithele ngalo from your head to your toe. Uyatithela kanami, lamandla atotiyehlela wona aye straight etinyaweni takho, bese notithela ngalamandla still ngalo, uyatihlikihla like ususa leli canza ngani khona etinweleni, ebusweni nje. Nawutithela ngalamandi, phume, sengibeke lokhu la, ngatowisa leli canza, like nawutithela like swa, like letinto uyatiphosela, like atiphume, atiphume. Siyavana abogogo nabomkhulu? Ngathi angikanikhombi gogo ngiyenda njani. Bese nasawucedzile, I hope labo ugezela khona lapho, kuyobe kusekhoneni, kuyobe kusekhoneni, ekhoneni, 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 ukuthi angeke uphinde ubuye ukunyathela. Siyavana? Bese uyahamba, awusabuka emuva, ungena endlini, ungena endlini gogo, uyagcoka timahla takho, uyachubeka ngelanga lakho. Kumbe ungakuyenta lokhu endlini, ebathroom, phakathi elibhavini lakho lokugeza. Leli bhavu lakho liyoba li-empty ngani, ubeke leli bhakede lakho lemani la warm, bese uyocedzela ukukhuluma ngaleli cansa nanani, uyadzilida ngani, uyatibhocabhoca, bese uthatha la manti, uyatithela ngawo, uyatithela ngawo, nakungana stop nonsense, uyatithela ngawo, uyageza, uyahlikihla, uyakhipha, bese uthatha la mani lawo, uyahamba uyowachitha ngaphandle la kusithele khona. Bese nasowucedzile, ubuyele emuva, usabuka emuva, ungena endlini. Thokozani, thokozani bogogo nabomkhulu. This is Gogo Tebulamanzi, insizwa kaMathebula. Thokozani.